Marina, galangan, galangan ini. Mobil rem blong. Galangan kapal. Muhammadar Rasulullah.